chyeju dum ai, yawng a ntsa anu ni tsun dang hta chyeju dum lai wa saga ai. Dai hte seng na mung, shangai na, ndai amyu du rai nga ai, kundau hkanu wa ni kundung hku hta e, anhte galoi mung kahpu kanau matut ai hku na, ya anu ni gaw, sarama hpe, nye kanam hpe, anu ni la tawn sai re majaw gaw, dai ni gaw jinghku jingyu hta n-ga na, kahpu kanau matut ai lit hku na gun sa wa rai ga ai. Shing rai na e, ya du na ra ai aten majaw hta rai timung, anu anoi ni n dep n hkap n lawm n pawt ai ahkying aten hta e, woi, amyu du ni a nta de, chye du hkra de, n lu du, n lu sa ai ahkying aten nga, nga yang nga wa na, ngu na myit la ga, dai ten hta ra de n lu du ahkying aten hta rai timung, anu anoi ni dang di dang dep lu ai de n de, gun jaw gun ya mayu ahkying aten hta rai timung, ndai ni ai kaw e, hkungga ai, kundau hkanu wa ni kundung hku kata gaw anu ni gun jaw gun ya ai mung nga na re, ngu na mung shawng nnan, tsun dan mayu ai hku re. Ya anu ni gaw ngai mung asak rai kaba mat wa sai, du na shara de mung ngai du mayu ting, amyit sha rai mat sai, tsun mayu gaw ngai, mayu du ni nta de ngai sha pyi gaw ngai grai naw du mayu re. Rai timung, ngai ni atsam hpe ngai mi lu na, hkrun lam galu hkawm na mung ngai n kwi mat wa re majaw, ngai gaw nye sha nga htu hpe tsun ai, lung e ngu, chye htung ga de n lu du timung, hkra hkra ni anu ni, ma yan a lata hta e, ma yan a myit hte seng na ngai kanu mung, shadum taw nga ai, i ngam re, gun jaw gun ya mayu yang e, ndai ni ai kaw naw, gun jaw gun ya ga, ngu na ngai, ma yan e, ma yan hpe mung ngai tsun ai re, tsun ai hku re, dai hta na, dai ni anhte gaw jinghku hta jinghku rai lu ga, galoi mung kahpu kanau matut ai hku na, makun dit hte ndai zawn rai na, anu ni gaw, hkrun lam hpaw wa lam hku re, mayu du ni rai tim, anu ni rai hkungga ga ai, chye dung de mung du mayu ga rai tim, Karai Kasang ahkying aten jaw yang gaw, ngai kanu mung ni naw lu du law mu ga, ngu na ngai myit ai re. Rai yang e, masa hta hkan na, yak hkak ai ya, lam hte hkan na, n lu du, n lu du aten hta rai tim, gun jaw gun ya mayu yang, ma yan ndai ni dik ai kaw mung, gun jaw gun ya na ahkying aten mung nga wa na re, ngu na mung ngai shawng nnan e ngai kanu kaw na shawng tsun, shadu shana hkawm ai hku re, ya ndai hkri, kundau hkanu hkan wa ni a kundung hku hta e, ning rai na anhte galoi mung matut mahkai, tsawra myit hte magyep kap ai shawang myit hte anhte ndai zawn rai na, gun jaw gun ya hkat ai gaw, Karai Kasang a chyeju san san re, ngu na ngai myit la ai re, anu ni ga hta mung hpang hkrat ai lam mung nga na ga ai, n lu n rawng n pawt ai lam mung, n dep n hkap ai lam mung, anu ni nga na ga ai, dai ni mahkra hpe mara raw kau ya na, shawng nnan e kaja ai hku na, sa wa na, grau na kaja lam hku na, matut mahkai lu na, dai hpe aja awa anu ni, hpyi nem tawngban ga ai law, dai kaw na grau na, hpyi la mayu lam gaw, mayu du ni gaw anu ni, ja awa anu ni, manggala hpyi la mayu ga ai, kashu kasha, shangai chyinghkai wa kashu kasha mayak mayang na lam hte seng na mung, nanhte hpung sara ni, yu du ni kaw na, aja awa shaman ya marit, ngu na mung hpyi mayu ga ai law. Lam shagu hta n hkum n tsup timung, nanhte Yesu, hpung sara ni, hpung kanu kawa ni, yawng gaw hkum tsup ai hku na myit la ya marit, shaman ya marit ngu na, ndai hte hte ngai ga tsun dan nngai law, grai chyeju kaba sai. Hkye yang gaw, hkying aten du jang, anhte tsawra hkungga sara kam wun kaw nna e, ya, mayu hte na ni rai nga ai. Ya, tu, Tama, Tama nta, nam yu nta de sa nna, Tama, ya, tu yan Sarama a hkungdung hku hta e grau nna, amyu Tama lahkawng maga de na, shaman ai manggala chyeju hte Karai Kasang kaw na, lam re ai chyeju gaw, marang e, dinghku hte sa wa shawng lam hta kashu kasha matu mara n-ga mayu Tama lahkawng grau na, majet kap rai nna, shada ra ai lam hta n dut nna, Karai Kasang a tsawra myit hpe grau na lu shada shadawng n dut ga, ndai Tama lahkawng hta e, nanhte hpe hpyi ya rit, ngu na ga tsun ai hku re, anhte